Cunastá go bh cháirde is mise ONP ó Murrachu agus siad é leabharfas agus beag an leabhar seo á bheasagaí nniu óró tedal palindrómach le Alan Titley agus nach áling an písa alína é sin agus freisin stíg sa leabhar tá dús ga cabidle tá sais alín a rinne Donald Brick beidir Dúinach is stáilm más fém taachtar se Tá tamla rí seo le mé leabhar se Bhí sé sin mar leisceile gom go hanna réaltas na fhí se ach an rud a hálíonn ná carantar na leabhar ina garan mhór a taobh sin leabhar agus an sin faoin uair a bhíonn siad le go leisceil Donald ó Brick clúdach agus alín Donald ó Brick seans gur thug mé anna méid a leir ach Alan Titley is scríbh seo agus tá mis gon rud an conspóideach eile a rá faoi Alan Titley inis agus sin go méidir gur bear a chuid scrín áireachta do fáistí ná a chuid scrín áireachta do gaoine fásta mar níor bhí sin scrín do gaoine fásta uaireanta caiin sin iad sin cargacha de ocail agus de legannacha crú a castellat gur dachar bun ná bór meabhar ná mothú amhaint as na teachsanna a churann sé inar láthir. Tugtar fáil scéil achtriíocht ar seo agus uá mé ansalt as an scéil seo Fulacháí is se príomh charachtar an leabhar tein sé smugaláinn sé a héana isteach sa bháil seo agus tein siad ar long agus tein siad ar thóir ó Eldorado agus saoíocht iontachaán tein si go gnáid seo tá déantas óir agus éiríonn lo tráchtdrocht fulla túil thuch fulla túil faoi chuimeann sin ag Titley mar dúildó agus se an prós anna yes thorlíonn rudí sais crackáilte ní gná achtriíocht atá ach achtriíocht sais fíorthailíocht tein si go gil an áirithe agus bíon turthaí fíormhlasta a bhfuil dachanna ile an bheabh chatha antú le bhlaise acu agus bíon beagáín den antaisíocht a gceist nó tá beagáín den dríocht an ní annach chuid ach beagáín de sin an ach an sin ar iann siad ar an long imíon a dachan ar fad den rud. Fáin siad annach chud óir agus an sin bíonar bailú le bhhaile agus na seolta a chrucha. Agus tá rud ionintach in ar an leabhar, sais casa se hé agus banin sé le planda nó le bí áirithe aitar ar an nachtrií agus an trí an intaréis an anmhráid tá sé anna hainimhach agus anna cliste. Ar chuúil an leabhar seo neadidir cé arha sé seo díorthe, feicim sé go sé seo díorthe uirithe nó bhhainethe ag an ggóirle I dachas Gaeltachta agus Gael scoíochta. Ach an sin se neadidir cé níos daoine óg ar meánscoil ach neadidir an léon daoine óg ar meánscoil leabhar dá lehéid seo ach tá sé tainimhach mar scéal. Ach an sin tugann siad sa bhlurb ar chúil nó lenach cúil an leabhar tugann siad cuairsaí ar Alan Titley. Scoláir a choúní uaircéalaí, gearcéalaí, fáilcéalaí, fille, starí, litrathe, creaaltóir agus drámadóir ar Alan Titley. Tá sim gomsa an áil sin ach an meach sim ag dalta meánscoil an dáin go meach. Iníag sin písa áling alíine ar an glúdach alíonn ionintach tíos scéil an das snasta blas na gasta Santa Marín.